Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai dia ase. Ekdam mon dukh laga kotha. Juntu ami khan last update te 60 years uncle ami khan Dimapur Civil Hospital te para morise koina etu laga update apni khan ke dise. Etu nishina aji Tizit town te tai laga funeral service loise koina etu laga update bi janai dia ase. Tai khan Dimapur para Tizit town puncha etu sob bhal para punchibo pare aro funeral service bhal lobo pare, etu sob viewers apni khan prathana te modot kuri dia nimite tai khan bhal para punchibole parise de koina etu laga bi thanks apni khan ke janai dia ase. Kiman jun para viewers khan, kiman jun para 60 years uncle Tizit town te para bimar hoi kena aha, etu opor te financially alag alag kishim rasta prayer te para modot kuri dise. Ami khan toh in return eku dibole nai hoile bi Isor para hi apni khan opor te bless kuri dibo, rasta khuli dibo koi kena etu laga bi blessing word rakhi dia ase. Aro ekta mon dukh kotha ase ki uncle toh aji ami khan logot te nai hoile bi agha biswas kuri ase ki tai ekdam safe jaga te, shanti jaga te punchise koi kena agha biswas kuri ase. Aro tai laga ghor family khan hoise koile bi tai khan bi ekdam tai khan laga enaka dukh laga condition te hoile bi uncle ke bachabole bishi try kurise. Tai khan ekta rasta bi chara nai, sob bi try kuri kena enaka kuri kena uncle ke zinda rakhibole koshish kurise. Etu karne tai laga ghor family members khan ke bi kobole mon jai thaka toh apni khan regret nohobi, apni khan kiman tak try kuribole thakise, apni khan bishi try kuri dise. Etu karne etu te eku regret hobole nai de. Hoile bi apni khan mon dangor kuribi, ahibole laga rasta karne apni khan mon dangor kuri kena bhabibi de koina etu bi ekta koi dia ase. Aro apni khan mon dukh kura samai te Jisu para hi apni khan laga mon te kotha kuri kena mon dangor hobole dibo de koina etu bi ekta koi dia ase. To koa nishina aji tai laga funeral service Tizit town te loise, ekdam successfully lobole parise. Apni khan prayer support nimite to ekdam mon dukh laga kotha etu apni khan logote share kuri dibo nimite, apni khan ke update di dibo nimite, kile apni khan hi ami khan laga ekta hissa ase, ami khan ekta family members hi ase. Ami khan mili kena enaka kam kuri ja to each and every update to apni khan ke dibole mon jai. Etu karne aji uncle laga funeral service laga update bi apni khan opor te punchai dia ase. Kiman jun modot kurise, sob opor te bi Isor para hi ashish kuribole dibo. To ahibi ami khan uncle laga video clips alop sai lobo. Mura toh upai nai, Bhagwan laga tai likha laga hisab te tai jaise. Etu ke toh moi khan bi family khan para toh para tak viewers khan karne bi sob karne toh pratna he kuri thakibo. Etia toh osor te ki kobole khan toh sob treatment te kina loi jaise, etu koi dise. Etu moi tai ke olop kotha koi dibo. Ohi, ami toh etia toh baba ke bi log paise. Moi toh lamba bi nokobo apni ke. Apni pra rakhi dia, apni laga usu khan bi ase, bacha khan ase, aro apni khan, moi khan, family moi khan bi ase. Apni la blessing toh moi khan ke rakhi na jabi dei. Apni he bisara rasta te apni biraise, upai nai. Yan guribo dei. Opa, nang a kang mai la ka bua, mai la wang bua. Sunari da ayo pha. Na o. Manmeng manmeng nang sitame. Wanglum ngai e halak taulak hang jingne. Nang katong mepu ya ngai. Nang katok monang. Hayang nyi se. Katok ne menga manang. Tau yok buhi pakya kuning.